xefe suku sira presiza prepara kapasidade no rekursu potensiál hodi halo planu ba dezenvolvimentu munisipál. Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Rurál hateten lansamentu relatóriu avaliasaun kapasidade no rekursu munisipál hodi ajuda prezidente autoridade munisípiu sira no xefe suku sira, tanba bazeia ba dekretu-lei númeru 4/2024, kona-ba planu dezenvolvimentu komunitária, xefe suku sira presiza prepara sira-nia kapasidade no rekursu potensiál sira ne'ebé kada munisípiu iha, hodi prepara ba planu revizaun nasionál dezenvolvimentu munisipál. Ita halo avaliasaun ne'e, ita hakarak sukat antes planu ne'e ita prepara no melhor elabora. Ita atu sukat avaliasaun kapasidade munisípiu ne'e oinsá. Ohin ita-boot sira haree, iha ne'ebá iha dadus sira iha setór oioin, loos ka lae? Ezemplu, setór edukasaun, saúde, infraestrutura. Agora ne'e ita-nia suku 400 e tal ne'e to'o ona iha ne'ebé? Eletrisidade, ezemplu, eletrisidade karik suku hira maka seidauk asesu 100%. Iha hotu dadus ne'e. Edukasaun karik, presiza tan aula eskola hira, saúde. Depois no mós rekursu sira seluk. Ezemplu, dadus hatudu iha ne'e, ita-nia lideransa komunitária, ita-nia xefe suku sira ho idade produtivu ne'e hira. Reeleitu dala rua dala tolu ne'e hira. Ne'e iha ne'e ita iha hotu, sira, maioria dadus ne'e hatudu xefe suku produtivu ho idade 24 to'o 40 ne'e okupa mais persentajen boot, por volta de 50 e tal por cento. I intervensaun medida sira ba oin, ke munisípiu to'o nivel suku sei presiza atu governu halo intervensaun, liuhusi PNDS, PDM, no mós liñas ministeriais sira ne'ebé ninia programa tun ba baze, hodi nune'e ita bele halo intervensaun no dezenvolve agrikultura, iha saúde, iha edukasaun, iha infraestrutura. Ha'u hanoin ida-ne'e medida sira ke ba oin ita sei nafatin kontinua. Aleinde ne'e, tuir Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, ho relatóriu ne'e bele ajuda autoridade lokál hodi deskobre potensialidade ne'ebé kada munisípiu iha, hodi trasa planu programa bazeia ba potensialidade hodi dezenvolve munisípiu tuir rekursu ne'ebé iha. Liuliu ba munisípiu Lautém, nu'udar prezidente autoridade bainhira peskiza ne'e la'o, ami tau ami-nia prioridade ba setór produtivu sira iha munisípiu Lautém. Tanba munisípiu Lautém iha setór produtivu tolu de'it. Maka agrikultura, inklui iha laran ne'e peskas, pekuária no floresta. Nune'e mós ba setór turizmu ninian. Ita iha sítius turístika ne'ebé ke sai alternativa ba sustentabilidade ekonomia iha munisípiu no mós bele ba iha nasaun. Nune'e mós ita iha rekursus naturais ne'ebé ke iha. Ida-ne'e se ita tau prioridade atu dezenvolve ida-ne'e, ha'u hanoin katak bele sai nu'udar fatór ida ba sustentabilidade ekonomia iha munisípiu Lautém. Komunidade ne'ebé hela iha área remotas seidauk bele asesu infraestrutura báziku sira ho di'ak, tanba infraestrutura báziku iha área remotas balun iha ona no balun seidauk iha. Dilma Suzeti, Romualdo Neves, GMN.